Oi. Norok hai bwrwi ha? Gwnang nokni borok rang puisa simi hamjago ha? Nangya norok hai bwrwi no ang hamjaknani. क्या बात है सर, क्या बात है सर। Oh, tamo tei kaka nwng tamo bagwi ringmani? Ang hamjakhe kaisa nukhung chukini bwrwi nai se hamjak sinai. शाबाश बेटा। Nong tini kunu kubui hamjakma kwrwi. Bwrwi kaham naio, bwrwi ni bo obab kwrwi. Bota. Char pajona twi tongo. Oh, haise. Oh, rubber bagano 10 kani. Wa bagano 10 kani. Gwnai ni di. अरे कहना क्या चाहते हो? Haide bo. Pukhiri bo tongo char pasta. Ang ba aswk wngya na o swkang rang sa bono. Aswk kwrwi wngwi se rimaya na hwn tongo. Hwnwi khe ta rang gwnang rok bisi bo phunuk ba. Bisingo tongo sob. Haisi, haisi na. Rang golo chusa khe tonwi rw khe bai khe sai mana ba. Ruma, Ruma ang kaijak manglak. Ani ro bwswk rang ri pukhiri rubber bagan kani kani tong phano. Norok sudu ani rang ri omon simi hamjago ha? क्या हमको सिखा रिया है? Ang kwrwi kaijak kha hwnkhe kwrwi nukhungni bwrwi bini kaijaknai. Kubui hamjakmung omo hai se bwrwi naibo. Tini simi ano call ta khaidi. Tei call ta khaidi ang mai. Paikha. Norok hai bwrwi, rang lok. Buini rang puisa swkamna mang norok. Ang bo sai se. Hai, kaka. Oh. Bahai sobai ja. Oh, ang khe koisin kaka si to bano ringhori si ang phaimani. Je kapal kaham bwrwi sini mana nomo hai chala. Bible ang khe kaka. Kaka, wana nangya. Kajino phuru bo rang rwna nangya. Haidiba? Rang ni khe bo obab se kwrwi. Bo nijino nijini rang bani bo kaijaknai. अच्छा। Phat phat nairik nairik kairi kai siri si de. Tai tamo ler tong siba? Chal tano bo. Yang o, baino bo basi hino nana, yang darno bo kumi hino nana, hingke tai tamo. Kaka Saruk sa bai hinwi sana hinwi nono ang kok mani. Ha? A expire date paijak bida? Ahare, nwng khana ba? Aswk bura bida? Aswk swang nwngnai o khwnai abo hai jing tongli ban mwkhang. Ang kaijakya.